Nes ti dweud bod ni'n grassroots ffwbol da? Ti'n gweld wrth i'n cnau o'n helpu sgorio o'n da? Reit, hwnna'n tough match dweud, efo Cardiff Met? Oedd, oedden ni'n gwybod be i ddisgwyl gan nhw, oedden ni'n dwatcha clips o'n oedden ni'n neud pob wythnos. Ac oedden ni'n gwybod, oedd hi'n tough game lawr yn Cardiff Met, ac jyst i gwatcha clips o'n nhw, so pan o'n i'n y gyngrau Rhys blwyddyn dwytha, gwatcha sut o'n nhw'n y Welsh Prem, ac agos i Europa League spots yn blwyddyn dwytha, felly oedden ni'n gwybod oedd yn tough game. Ond o gan ni game plan eto, oedden ni'n gwybod oedd gan nhw players da wedi dod yn ôl, which nath ddim chwarae yn y game dechrau season. Felly, tough game, ond diwedd y dydd o pobl yn disbio ar y scoreline. Caernarfon wedi gyro 2-0 adra, clean sheet ar 3 points, felly overall, da ni'n reit hapus. Oedd hwnna back-to-back win gyntaf ni o'r tymor, hefyd double gyntaf ni, so hefyd clean sheet. Oedd ti chwarae defense i ni, oedd hi'n good news all around mewn ffordd yn dweud? Oedd, mae'n meddwl lot sydd yn eitha dim back 4, back 5, achos Rambo'n gol wedyn y 4 yn Kevin. As long as ydyn ni cadw'r gols allan, da ni'n gwybod gan ni y quality yn y gweddill y tîm wedyn y 6 sydd o flaen ni, ac un ar y bench hefyd, gan ni ddigon o quality i curo games iddyn ni. A dwi'n rhaid fi single un allan, Noah Edwards edrych o'n fo, dwi'n meddwl o'n outstanding eto, mae'n just fo a Rai Wills yn canol, chwarae dda i fi gilydd. Mae Noah yn siarad gleidio dros y cae yn bob man, a just y ffordd nath o pigo bel i fyny, chwarae 1-2 efo Kai Jones, dwi'n meddwl, a just oedd yn edrych o'n gweithio efo i troed de, a mae'n just i dragu draws i chwith. So just y composure ac y patience ac y skill o gano fo hwnna, dwi'n meddwl oedd hi'n ffantastig o gol, ac oedd o'n heiddi hwnna efo y perfformiadau mynd o bod yn neud tymor yma iddyn ni. Oedd hi'n finish da gyda fo. Gas Edwards ydyn, re'r gol dwi dweud hyn bod tro mae'n sgorio lle, mae'n sgorio dipyn union, yn dweud. Set piece arall, da ni yn teddu sgorio dipyn o set pieces, chdi sy'n gwneud free kicks efo chi'n. O Gas, gath o gem dda, man of the match sgorio yn ôl o hynny. Sut berson dweud chwarae wrth ymwyl yn defence da? Yndi, ti'n gwybod mi o fo ar hys, ond maen nhw'n reit debyg, ydy peth sy'n gwahanol, ydy ta fi'n troed chwith, fi'n troed dde. Felly mae'n peth da i gael, achos gynnwch chi'r balans o un ar y chwith a un ar ochr dde. Di'r match-up yna, yr chwith o dde, dwi'n hwnna beth bwysig efo? Wel, yndi mae'n, achos os ti'n chwarae o 2 troed dde, neu 2 troed chwith, mae'n allan tueddu i trio mynd ar ei troed chwith po tron, lle hwcio fo dde fo, os mae'n troed chwith, felly yndi mae'n bwysig gael y balans na, da ni reit lwcus, mae'n ddau yn 6 foot fyny fanna rola. Ac maen nhw'n gallu hedio bel, maen nhw'n gallu taclo pethau fel at isio centre halves yn gwneud. So mae'n reit hawdd rili i fi a Joe Williams yn ei pethau ni gorfod pan nhw'n mynd i fyny i cyfra y draws, jyst o gofyn iddyn nhw colli hedar os maen nhw, which dyn nhw'n mynd yn aml. Felly, o Gas Edwards oedd yn heiddi ma'n match edrych, curo bob dim, a wedyn, dim just dwi'n meddwl a hedar gyntaf i fewn, mae di dilyn i fewn, do. Dwi'n eisiau'n gweld ar awn, cos o'n i o'n i allan ar y touchline yn croesi i fewn. Ond i'n meddwl yr F yn di chwthio am ffawl oedd yn onast, ond Tom wedi anticipatio bod y keeper yn di gwllwn o, which oedd hynna'n rhywbeth oedden ni wedi edrych ar gêm os ysdwytha, nath y keeper gwllwn un o Cona yn erbyn Aberystwyth. Felly, dyna oedden ni fod i wneud, just gael bob dim o gwmpas y goalkeeper, cos oedden ni gwybod yna bach o gwendidad yna wedyn. Gas Edwards di cyrra'r hedau gyntaf, a os os o heb di anticipatio y drop-down wedyn, sy'n mae heb di sgorio. Felly oedd o'n llawn heiddi y man y match achos oedd wedi anticipatio hwnna wedyn di dilyn mewn wedi sgorio gol reit bwysig rili achos oedd hi dipyn bach yn half-time ac oedd nhw wedi cael yr injury yna fyd oedd nhw'n bach yn dislofi a gêm mawr dipyn bach felly ti'n mynd i fewn half-time 1-0 gallu fod yn bach yn sgôl berig 2-0 sgôl berig hefyd ond mae'n well fod yn 2-0 fyny gwybod ydyn ni just chocolate y gêm allan wedyn yr ail hanner. Nes i sôn gyda, ddim back 4, ydych chi, back 5, cynnwys Rambo da, gath o gem na hyn o da? O, o'n outstanding yno, oedd. Mae pawb yn abo Rambo, mae'n reit proffesiynol yn bob dim yn reid, achos mae wedi bod yn y clybio yma fatha Abertawe a falle. Felly mae'r experience yna gan fo, oedd hi medal yn goalkeeper ifanc, mae o'n ffantastig o gan fo'r cymeriad ac mae'n just y crosses sy'n dod fewn yn dal bob dim, dyn ni ddim gwllwng dim beth, so bob tro mae'n mynd i fyny, i fod ni dal yn gorfod
Nid yn siŵr, da ni o gwmpas jyst rhag ofyn, da ni'n jyst yn gwybod, mae pel yn awyr, mae o gwmpas 6 airbox, mae'r ambon wedi catchu, which mynd yn tynnu lot o relief a pwysau wrth ysgwydda ni fatha back 4. A jyst y crosses oedd wedi cael ei drilio ar llawr heddiw, oedd yn jyst weld yn bob dim jyst yn dal gan o fo, oedd yn meddwl yn outstanding heddiw, cicio fe, yn superb, oedd yn gael ni ar y counter-attacks. All in round, oedd yna lot o perfformiadau da heddiw. Dipyn bach o siomedig illa, ail hanner gadael nhw wneud pressure arno ni. Oedden ni'n gwybod nhw wedi cael rhyw fath o bolwg un ar time to 2-0 lawr oedd i gartra, felly oedden nhw'n mynd i wneud pwysau arno ni, ond oedden ni dipyn bach yn laxity-daisy yn y first 10-15 second half, gadael nhw dod fewn y gêm, gadael nhw dipyn o cyfleon rili, felly rhaid ni adresio hynna'n training wrth yma fan, a gwneud yn siŵr pan ni'n mynd lawr i'r Llanelli gêm nesa. Maen nhw, obviously, on the up, di curo gêm heddiw, fydd nhw'n edrych i fatha beth da ni wedi gwneud heddiw, curo 2 gêm ar y bounce, a wedyn, da ni'n gwybod, fydd un ffeit yma 2 tîm ddod fyny o gyngrau'r is blwyddyn dwytha, a maen nhw efo pwynt i profi ar ôl colli 3-0 o man erbyn ni. Diolch yn fawr chdi am amser. Iawn, Paul. Diolch.